Azul fell-awen, si syagi seg wul n Ǧerǧer ɣer akwen-iceggɛeɣ sslam d ameqqran, ttmenniɣ d win akwen-in-yafen di tezmert igerrzen di tedwilt-agi usewwi di la chaîne-nwen Kahina n Ǧerǧer Cuisine. I tmeddit n wass-a ad nexdem un gâteau sec, d win i isehlen mliḥ, d win ur nesɛi ara udi, c'est un gâteau sec ur s-rennuɣ ara la maïzena, yerna s les ingrédients i isehlen mliḥ, d win ad txedmemt, yani akka deg uxxam-nkent, s sshala u akent-d-iffeɣ d aẓidan, d win akk d-iɛeǧben, yerna akk d-yacar akka aḍebsi, d win swayes ara tferḥemt, ad tesferḥemt iɛeggalen-nkent, ncallah. Akken ad d-iniɣ, bon, الوصفة بالعربية في القناة، الرابط في صندوق الوصف في أول تعليق. Nebda bismillah a tiyessetmatin, dagi sɛiɣ tlata tmellalin i d-kkseɣ yakan akka si le frigidaire, donc ur semmḍit ara a tiyessetmatin, wagi d la base di les gâteaux. Timellalin ilaq ara ad ilint akkenni d tisemmaḍin. Ad rnuɣ fell-as lkas, ad s-neqseɣ akken azal n sin iḍudan n sskeṛ, le sucre-agi cristallisé, neɣ d win akka i nettarra i lqahwa. Lkas-agi ad d-mmektiɣ kan d win i yettawin 230 millilitres. S le fouet kan a tiyessetmatin i d-yewwi ad ḥerkeɣ di la recette-agi, ur teḥwaǧemt ara le batteur, yani c'est important. Xedmemt akka un effort, ḥerkemt-tt akka s ufus. S le fouet, i wakken kan ad nefteḥ imilli-nni n tmellalt, ur neḥwaǧ ara ad t-nessali neɣ ad yemmusi a tiyessetmatin aṭas. Ad rnuɣ fell-as nnefs akka n lkas, win i s ktaleɣ d amezwaru, pardon, n zzit. Acu ur tettarramt ara akken ɣef tikkelt, tesmirimt akkagi ciṭṭuḥ, am akken mi ara tessarayemt la mayonnaise, ciṭṭuḥ ciṭṭuḥ, ad tḥessemt i l'appareil-nkent neɣ i liquide-nni yebda ad yettitqil. Ncallah ad tt-tjerrbemt u ad tneǧḥemt deg-s a tiyessetmatin, neɣ ad kent-id-yelha akkagi i kul ass, i lqahwa n tmeddit neɣ tin n ṣṣbeḥ. Tura dagi ad s-rnuɣ lǧelǧlan, d win i d-ḥemṣeɣ akka ciṭṭuḥ di tmeqlit, ad s-rreɣ snat tɣenǧayin. Tiyessetmatin, juste un conseil kan akkagi ad kent-fkeɣ, lǧelǧlan-agi yesɛa lkalsyum aṭas, d win i yelhan i yixsan-nneɣ, ma d lɛebd ameqqran, ama meẓẓiyen, ama d aqrur akkagi, akka yewweḍ-d akka ad yečč merra merra, ad s-nefk akka ciṭṭuḥ lgaṭu i yesɛan lǧelǧlan, d win ara t-yenfɛen. Ad bduɣ dagi ad ttarraɣ lfarina, d tin ɣef ideg ara rnuɣ un sachet de, dagi la levure chimique, neɣ lgaṭu-agi, neɣ la levure-agi lḥelwa, d tin i yesɛan 10 igramen. Ad tt-skecmeɣ akkagi ar tazwara s le fouet. Ad tt-nerr, ad tt-nexleḍ akked lfarina, yani dans la plupart des gâteaux, la levure chimique nxelleḍ-itt yakk d lfarina, ur tt-nessexleḍ ara di les liquides. Tiyessetmatin dagi, mi ara tettarramt, akka d-nniɣ lfarina, ur tettarramt ara xilla ɣef tikkelt. Ad twalimt amek ara d-nessufeɣ la texture neɣ la pâte-agi amek ara d-teffeɣ. Ur tt-nebɣi ara ad tili teqqur mliḥ. Meḥsub ddaw ciṭṭuḥ la pâte-nni n sablé, tin yuɣen tannumi akka txeddem-itt-id, neɣ ad kent-d-teffeɣ akken ad tmelseq kan deg iḍudan-nkent, ad tḥebsemt. Twalamt nekk ad s-rnuɣ kan ciṭṭuḥ ciṭṭuḥ, ufan akka ad txedmemt ula d kunemti. A tiyessetmatin, kunemti i d-iqqaren, i d-yennan la recette-nni akken i xedmeɣ, le plat-nni traditionnel i xedmeɣ akked yemma taɛzizt. Mazal ur s-xdimeɣ ara akka le montage. Jemɛeɣ-tt kan akkagi les vidéos, ncallah, promis, mi ad tt-swejdeɣ d tin ara kent-id-bibliɣ akkagi di la chaîne, yani ḥṣiɣ dayen d tin ara tettraǧumt. Twalamt a tiyessetmatin amek i d-teffeɣ la pâte-nni. Akka ad tt-teṭṭef akkagi, ad tt-tmelseq deg ufus. Dayen ad neḥbes ur s-nrennu ara. Twalamt? Iwakken kan ad nezmer ad nexdem des boules. Tura ma yella d tin ara iḥefḍen ara tt-id-ixedmen, ad tɛetbeḍ akka ciṭṭaḥ. Mais le résultat sera bon, à force ad tuɣaleḍ ad taɣeḍ tannumi. Neɣ ma llant akka tullas ad qqiment akkagi akked tyemmatin-nsent, ad tɛawen. Dagi sur le plan de travail, neɣ ssniwa, ayen i tebɣamt, rremt-as akkagi, meḥsub ṛuccemt-tt akka s lfarina. Iwakken ur kent-tettalsaq ara, xedmemt-d akka des boules. Ur zmireɣ ara ad kent-d-iniɣ acḥal les grammes, ɛinek mizanek, amek i tebɣamt tura, ma tebɣamt agaṭu ad yimɣur ciṭṭuḥ, smeɣremt-tt akka amek akka kent-xedmeɣ, ma tebɣamt d amecṭuḥ, simẓiẓimt-tt, xaṭer ad twalimt nerra-yas un paquet de levure chimique, mazal d tin ara yernun. Ad k-d-isuffeɣ ahat azal n 30 neɣ kter tɛeqqayin lgaṭu. Tura dagi mbeɛd imi t-kfiɣ, sɛiɣ amellil n tmellalt. Dagi ǧelǧlan d win ǧǧiɣ-t kan akkagi d acebḥan, ur t-id-ḥemṣeɣ ara. Tura dagi ad neddem une boule tamezwarut mi txedmemt akken, sɛeddimt-tt deg umellil-nni n tmellalt, tkemmlemt-as dagi di lǧelǧlan. Tura dagi tiyessetmatin, tura ma twalam texṣer-as la forme, c'est pas important, axaṭer mazal nkemmel s nsit akkagi. Ahat l'épaisseur, ahat 1 centimètre. Terremt-tt ɣef ssniwa. Ur k-d-rnuɣ akka tayeḍnin. Neɣ kent tzuzremt-as lfarina akken ma tt-id-taddamemt akkagi ur tettalsaq ara. Tin i yesɛan sskeṛ, tin i yesɛan zzit, yeɛni les gâteaux umi nessexdam le sucre cristallisé, d tanṭaḍet. Dagi tiyessetmatin, tin yesɛan le papier sulfurisé neɣ le papier cuisson, ay axir winna ad tezwirit i ssniwa. I wakken ad tḍemnemt d akken mi ara teb ur tettalsaq ara, neɣ kent le sucre cristallisé ixeddem akkagi, akka yesselsaq les gâteaux. Nekk ssniwa-agi-inu nekkini ur tesselsaq ara, donc mais kunemti, de préférence, tis snat-agi deg wadeg ara terra, tagi rriɣ-as le papier cuisson, axaṭer merra merra lgaṭu yettɣama iceṭṭeḥ deg-s. Atta dagi tiyessetmatin mazal-itt di lfuɣ, twalamt amek ur telsiq ara. Teslamt-is mi tewjed akken kan d-leḥqen akka si lakul neɣ seg uɣerbaz. Ufan-tt-id tewjed sufella akkagi n ṭṭabla akked lqahwa n tmeddit. Attan a tiyessetmatin amek i d-teffeɣ tcarikut-agi sufella. Ttmenniɣ ad tt-in-tjerrbemt, ad kent-d-ldiɣ akka yiwet ad tt-twalimt sdaxel. Vraiment, c'est un gâteau bon et aussi présentable akkagi, facile, économique et rapide. Il suffit juste de suivre les étapes-nni i kent-d-nniɣ akken. Ad d-iqqim akka croustillant sufella, lǧelǧlan-nni, tiyessetmatin, amnemt-iyi, mi ara tettettemt, ad tebɣumt ad ternumt, mačči ara yiwet kan ara teddmemt. Ahat-tt. Ur yettḥriq ara, ur telsiq ara. Voilà, attan sdaxel, twalamt amek i tefla irkelli. Dagi, axaṭer-nni ur tt-neggay ara, yerna neǧǧa-tt d taleqqaqt. Ur s-nerri ara udi, ur s-nerri ara la maïzena. Nexdem-itt kan s ufus, nexdem-itt s zzit, s nnefṣ n lkas, tlata tmellalin, nnefṣ lkas n zzit, tlata tmellalin a tiyessetmatin, lkas, mu s-neqseɣ azal n sin iḍudan n sskeṛ. Ciṭuḥ la vanille, lǧelǧlan, lfarina, un paquet de levure chimique, yessufeɣ-iyi-d akka annect-agi. Ad kent-ǧǧeɣ d lehna d lxir. Ar tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin.